Amerikaye Venezuelar uore larái cúru goijjé. Aiyó añára sai Amerikaye kiyólla Venezuelar uore larái cúru goijjé, ar Amerika de Venezuelar mazé ki problem solédde, yiánoré aijja añára tadaruk gorí saiyum. Aijja Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar audience báiyain ókkol beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así, Allar rahmote. Onorár cámne báiyain ókkol, alhamdulillah, beci ódin zoruri message loi házir óiyi báiyain, buijjó né aijja. Onorá video last foijjonto fúniba, no taniyóre, onorá kessú buzí faribá báiyain, buijjó né diya. Te báiyain ókkol, aijja tarík óilde 4 tarík, 1 mac, 2026, alhamdulillah. Te aijja din óilde báiyain ókkol roibar, alhamdulillah. Te onoráre aijja nai news fúnaiyum de báiyain ókkol, ki buli hoilé, uggwá video deháiyum, duwá video deháiyum báiyain ókkol, ar ekkán audio clip last or mazé beci bála hotá hoiyé, alhamdulillah, uggwá murubbi hísabe. Te onorá añárar video last foijjonto fúniyum, aijja news báiyain ókkol, aijja hóbor gín. Báiyain ókkol, onorá ki buli hoilé video onorá gom lagile like, comment gorí ar video onno mikká báiyaindóre share goríba. Tóile añí báiyain ókkol hotá lamba no gorí, kessú no hoiyóre báiyain ókkol, te main point ot zaigói. Tóile añí video tóile. Amerikaye Venezuelar uore larái cúru goijjé. Aiyó añára sai Amerikaye kiyólla Venezuelar uore larái cúru goijjé, ar Amerika de Venezuelar mazé ki problem solédde, yiánoré aijja añára tadaruk gorí saiyum. Aijja asumir mazé Amerikar militariye Venezuelar uore hawai attack goijjé, Amerikar attack helicopter loiyaré ar Amerikar military fighter jet loiyaré. Amerikaye Venezuelar uore hawai attack goijjé de híbare Amerikar President Donald Trump ye confirm goijjé. Amerikar President Donald Trump e hoiyé de Amerikaye Venezuelar uore hawai attack goijjé de híba Venezuelar leader ókkolore target gorí goijjé de buli Amerikar President or torfóttu hoiyé. Aró Amerikar President e hoiyé de Amerikar special force e Venezuelar uore operation salai de híbar mazé Venezuelar President ore de ar President or bouwore dóriyaré Venezuelattu bair gorí félaiye buli Amerikar President or torfóttu hoiyé. Amerikaye Venezuelar uore hawai attack goijjé de híbare Venezuelar Defense Minister ye confirm goijjé. Aró Venezuelar Defense Minister e hoiyé de Amerikar military loi yó ítara mukabela gorí zaibo buli Venezuelar Defense Minister or torfóttu hoiyé. Ziyán Amerikar President e Venezuelar President ore de ar President or bouwore dóri félaiye hoi dawa gorér, yiánor babote Venezuelar torfóttu aijjó kessú no hoó. Venezuela de Amerikar mazé kiyólla tension solér héen hoitó sóde gile, Venezuela de Amerikar mazé tension solédde yián notun gorí no, yar bout bosór agolóti Venezuela de Amerikar mazé tension solédde hotár maiddome. Duniyar mazé tel reserve goré de dec asé de héçe bútore Venezuela hoóde híyanottú, Iranottú aró ar Saudi Arobottu aró bec tel asé de ekkán dec. Ze dec híyane tará teloré produce gorí baade Cinaré héndilla oinno oinno dhoóñr dhoóñr dec ókkoloré besé. 1999 or age Venezuelar hókumote de Amerikar hókumote Venezuelar tel híinoré duní dece produce gorí baade duní dece bora sora gorí ere háito. Montor 1999 or mazé Venezuelar President Hugo Chavez President uçí baade Amerikar kompani ókkol híinoré Venezuelattú hítara bair gorí diyé. Zeçé hédin loti Venezuelaye Cina loi, Racia loi, héndilla oinno dhoóñr dhoóñr dec ókkol loi miliyaré Venezuelar tel híbare produce gorí baade Cinaré yó besé, héndilla oinno oinno dec ókkoloré yó besé. Montor Amerikare Venezuelattú bair gorí di baade Venezuela de Amerikar mazé tension bari giyói. Zeçé Amerikaye Venezuelar dhoóñr dhoóñr telor kompani ókkolor uore pabondi lagaiyé, zeçé Venezuelaye tel besa kina gottí muckil ói zagói fán. Zeçé hékaloti Amerika de Venezuelar mazé tension soli aite aite 2020 mazé Amerikar hókumote Venezuelar hókumotor fosúri di hoiyé de, Venezuelar hókumote nica zati dabai ókkol banaiyaré héndilla oinno oinno decor mazé, Amerikar mazé import gorí de íba bondo gora foribó buli ehón asé de Venezuelar hókumot Madurore dahá diyaré Amerikar hókumote hoiyé. Zeçé 2025 or mazé Venezuelattú buçó ókkol nica zati dabai híin loiyaré Amerikar mazé sur gorí gorédde thaimor mazé Amerikar militariye doriyat tákite buth híinoré bom mariyaré dóngco gorí félai diyó asé. Amerikar militariye Venezuelar buth híinoré bom mari dóngco gorí félai baade 2025 or December or mazé Venezuelar tel eçá de oil tanker ókkole Venezuelattú oinno dec ókkolor mazé tel delivery dedde thaimor mazé Amerikar militariye Venezuelar duiyán oil tanker dóriyaré kobza gorí félaiye. Amerikaye Venezuelar delivery dite oil tanker hín dóri félai baade, hédinottu Amerika de Venezuelar mazé aró tension bari giyói. Zeçé baiththár mazé buzíbo sailé, Amerika de Venezuelar mazé lamba thaim tension soli aiyé de, Amerikaye Venezuelar telottú moza hái no faro de hétolla bóliyaré. Ar Venezuelar ehón asé de hókumot íbaye Amerikar loi mili ham no goríyaré, héndilla Amerikar ducmon de Cina, Racia loi mili ham goré. Zeçé Amerikaye honó ekkán hoilé Venezuelar ehón asé de hókumot íbaye Amerikar hotár hítara forbaye no goré. Etolla bóliyaré Amerikar hókumote aziya Venezuelar uore larái cúru goijjé de. 2017 mazé zedin Tanacuk maijjé, Arkanor azadi Ruáinggaye hédin faizaito goi. Ei Bangladec zodi Bormar ejen no óito, Mog bagir ejen ó Bangladec, Bormar Miyar Loingar ejen ó, de asé ki nam hoó, ei Bangladec. Híyar baade zeduggún gunda ókkol fali rakí Ruáinggare hótom goijjé, nam diyé de hár? Ruáinggar. Mari hótom goijjé hone? Bangladece. Bormar ek ek Ruáingga namor goru suda ókkolore héçe fali raikké, begairot anari fosa ókkol héçe goli táikke, hín golai raikké de Bangladece tuañ goríbolla. Fargarai, guca fargarai añáráre dibolla. Ozon fargarai añáráre dibolla. Mogor maroiya honnúa, gujja maroiya honnúa? Bangladec, Bangladec. Ruáinggar gujja maroiya honnúa? Bangladec. Ozon fargarai der háre? Ruáinggar uore. Hín fali raikké hone? Bangladece. Háñtto fathi asé hoór, añctowá fathi asé hoór. Hotá buzó niya? Fottí din ken kidnap gorí fare, fottí din ken furai di fare, fottí din ken zogorai der manúic, fottí din ken dóriyaré dahá ziyólot der. Hédin ei hoóde gulir hák loiyaré hoóde, gulir hák golat di aiyér de hoóde. Goru suda ókkol bóle gulir hák golat di aiyér. Ezone hoóde gurúfor mazé ya, hoóde duwá tinnúar gulir danar hák golat di aiyér de hoóde héçe hoóde. Fulice lof faiyé dóriyaré hoóde salan di félaiye hoóde. Ó zar funte maijjé de eri héçe. Héçe Bormar ejenor decór mazé tui héçe gulir danar hák ito, dase ki nam hoó, golat diyaré giyós, hálar goru suda. Goru suda gulir danar hák ito golat di giyós. Tui hátiyar thalottí 47 maro de noni tui, longca maro de noni, RPG maro de noni. Hénti ar moto. Tui gulir danar hák ito golat di giyós, ezone hoóde gulir danar hák golat di giyé de. Baade hín lof faiyaré hoóde dóriyaré hoóde salan di félaiye, hoóde sozon hoóde. Ki goru suda hotá duniyar mazé, fuñjó uddá de asé, matá de asé, hóraf ói zagói de hotá no niye. E há óine no hono hoibo. Hotá yián bicí lela gorá forer, ódde óile ítarare kotol goron nan wajib asé. Kiyólla tuñí Bormar ejenor decór mazé, Bormar ek nombor ejen óilde, Bormar ek nombor tabbe óilde Bangladec. Hé decór mazé tuñí héçe gulir dana hák galot diyaré, hák de asé, gulir danar tuwol de asé, golat diyaré ki tui giyós re? Tui hon mujahed? Ítare kotol goron nan wajib. Toi Mog bagir ejen ó Bangladec, Bormar terrorist Miyar Loingar ejen ó Bangladec. Ei Bangladecor zoriya añára de asé ki nam hoó, zedin Tanacuk maijjé hédin Arkan azad loi no fari de. Ó mor Ruáingga koum ókkol, e hotá demak mazé golai raikkó. E buri o buri, e buri o buri, hotá iín no hoiba. Ze duggún asé hé duggún beiman. Ze duggún asé hé duggún cúdkur. Ze duggún asé hé duggún zenakur. Ze duggún asé hé duggún beiman fosa. Hotá buzó niya? Eçé atki fariba na ar? Hé. Tohón tola sóiyir uore aiyó, hók adde batel forok goró, hók adde batel forok goró. Tíyai toóno de hon na, uggúa fouji boni faijjé né, uggúa fouji boni faijjé né. Toh añárattú fouji no bonile añára zobinor azadi ki loi loi zaiyum? Gal mari aiyé, elomdar kol ói aiyé, demak kol ói aiyé, zaga loi no fare, zaga loi no fare. Zobinor azad loite fouji boni mara fore. Zobinor azadi hone loi fare de, ze RPG hañdor loi mari fare, ze longca hañdor loi mari fare, ze 47 hañdor loi mari fare. híte zobinor azadi loi fare dé. Añára fura duniyar nagir mazé, fura duniyar hóbor añára loidde no ni báiyain. Ze mari faribó, híte zobinor azadi loi faribó dé. Ze no mariyaré fundor hóor gán tulí dibó, decé decé duñribó, fundor hóor tulí di, oinno oinno decór mazé fundor hóor tulí di uñíte furi táibo. E foñsa anaçi híte honó zindigir mazé yó zobinor azadi loi no faribó. Buijjó né mor báiyain? Yián tuáñrare song gorí hoilé kop fara diya no foribó. Hotá hán mani loi. E Bangladec dóriya añára asé Arkanor azadi loi no faridde, yián mani loi.